Ydych chi wedi clywed am Dryweryn? Mae'n stori drist. Mae yna bentref o'r enw Capel Celyn o dan y dŵr yma. Mi gaeth y pentref ei foddi I gael dŵr I ddinas Lerpwl. Roedd yna 48 o bobl yn byw yn y pentref. Roedd rhaid I bawb adael eu cartrefi. Roedd yna gapel, ysgol, swyddfa bost a 12 fferm. Roedd pawb yn medru siarad Cymraeg. Roedd llawer o brotestio yng Nghymru ac yn Lerpwl. Ond yn Hydref 1965, mi agorodd argau Tryweryn. Dach chi wedi gweld y slogan Cofiwch Dryweryn o gwmpas Cymru? Mae'n symbol pwysig yn hanes Cymru a'r Gymraeg.